Eh bien, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans un nouvel épisode de l'Instant Pêche. Aujourd'hui, on va pêcher sur le lac de Lacanau en bateau. C'est parti! Et bien voilà, un beau brochet de Lacanau en bateau. Le premier d'une longue série, j'espère. En tout cas, je vais en profiter pour vous présenter les leurs. D'abord, on le remet à l'eau. Bon, donc, je viens de faire mon premier brochet. Je vais en profiter pour faire une petite pause et vous présenter la sélection de leurres aujourd'hui. J'ai amené deux cannes, une 14-42 grammes et une Big Bet 60-120 grammes. D'abord, je vais vous présenter les leurres que je vais utiliser pour la 14-42 grammes. On va commencer par mon leurre de surface, le Whopper Plopper. Il m'a réussi sur la pêche précédente, donc on va sûrement essayer de refaire un poisson avec ce leurre là. J'ai un leurre qui est là depuis très longtemps. D'ailleurs, vous pouvez le constater, il a des impacts un peu partout. Et là, c'est mon leurre fétiche. Il m'a fait déjà un métré, donc peut-être qu'aujourd'hui, il va réitérer l'exploit. Un leurre qui est joint, articulé.
celui-là coule très lentement, donc ça s'appelle slow sinking. Celui-là, je ne vais pas l'utiliser tout de suite parce que là je suis sur une zone où il y a beaucoup de nénuphars et pas trop d'eau et de l'herbe aussi en dessous de l'eau. Donc celui-là ne risque pas de nager. On ira voir un petit peu plus loin s'il y a de l'eau et celui-là je m'en servirai. L'indémodable Buster Jerk, il fait toujours son effet, pourquoi pas aujourd'hui. La Monsterfly, je m'en suis servi là un petit peu, justement, il n'y a pas beaucoup d'eau, ça plane, donc ça, avec les poils en fait ça fait comme des tentacules dans l'eau, ça déclenche des fois des grosses attaques. Et pour le moment, ça ne l'a pas fait. Ma souris, vu que je suis sur une zone, comme je viens de vous le dire, très peu profonde, pourquoi pas, ça peut peut-être déclencher une attaque, ça c'est surface, et alors ça aussi c'est pareil, les attaques c'est extraordinaire, en surface comme ça. Et le leurre avec lequel j'ai fait le poisson que je viens de vous montrer, le Swim Impact, qui est mon leurre de prédilection lorsque je suis dans les nénuphars. Monté en texan bien sûr, le texan c'est ce hameçon qui est caché dans le leurre, qui permet de passer n'importe où. Voilà. Donc on va le remettre, on va relancer et j'espère que va nous apporter d'autres poissons. Allez. Oui.
pourquoi je suis venu. Un canot. Pour ça, les amis. Et ça, je vais vous dire que ça fait plaisir, vraiment plaisir. Il est énorme. On va vite le mettre à l'eau. Superbe. Oh, j'ai fait des bêtises. Eh ben écoutez, ça c'est top. Allez, on continue. Derrière la tête des nénuphars. Alors là, il va falloir aller chercher, je pense. J'arrive. Alors ça, je crois que j'avais jamais fait un poisson à l'aveugle. Il était caché derrière la tête des nénuphars, derrière la table de jonc. Alors on va le chercher tranquillou. J'arrive, mon petit, j'arrive. Alors, un petit coup de rame pour pousser. Faire le tour. Allez. Voilà. Déjà mon petit. Je t'ai fait à l'aveugle là. Alors, viens par là. Alors. Pris le nénuphar, voilà. Hello, Kiki. Eh ouais, heureusement. J'arrive. Déglinguer le leurre, bien sûr. Allez, un plus petit. On le remet à l'eau tout de suite.
Et bien voilà, cette session se termine. J'espère que vous vous êtes régalés, parce que moi, ça a été le cas. Je me suis régalé du début à la fin. Un temps magnifique, des décors magnifiques, et en plus, du poisson. Quoi te demander de plus? Il ne me reste plus qu'à vous dire au revoir, à bientôt, et bien sûr, gardez-la.